Pentecost Festival na chāmseida zatda lei ko. Mazangyangluiseyo. Shokpaila gari lukli da lei. Ithumna leishida kaina kakaoraga, rāzang kahai saikorali, arui kala khanao eina tangda nawui lukhamashan leikashida shungmilu. Yashi kapaiya, Kuira Rammuivah, IAS retired, Honorable MLA, 44 AC Ukhrul, athum saikorali Ukhrul 5th Squash Chayote Festival hili welcome sāda lei. Aja Hunphun Ukhrul SHG Village Federation na khuishokda khalei Chayote to Sports kajiwui chips hi innovative sālāk kahai kathara akhana chieina ina Varewui mingli hi chihomeida khaleina. Kala launch kasāmang machila hina ithumwui phasāmang machila ithumwui lansinlila mataisang khamei khangasālāk khanong chi seihā sārna, nathum katongkhali congratulate sāngaiya, laga all the best, aruila vākida khalei alung hi, hi chungmeida sāshok khavai kaji hi nathumli hāngchiphun lei, ningshilāk haira. Oh, shei nai re. Squash chips ya. Squash chips ya. Arui yaora chili hi shaiyo, aman yo. Kasā Tangkhul malei. Yarui saikorana seihā kasāla katongkha soda nganāli yo, ningshilāk haira. First li va, taste chi banana chips hāngre laga. Shaivai kava shimvaowe. Chākhana le, mashaiseyo, armayo. Ola, yo. Title na, okathuina mamayākhamiva ili zingkum, composed by Thuingaleng Muivah. Ai, lungchāla chao yo, ishi ko, ishi le. Ishi nai. Ashi SHG pa shi, ashi uniform, shanji pa ta ya, shanji ji. Zingho hiva showers of blessing. Rao shok ni, this is i hāngngai. Ashi store shoda khalei, squash lingda khalei, nathum saikorali iwui leikashi, yākashi, congratulation, compliments mingaida lei. Ina nathumli salute sāngai, hithāda ngachang kala lei sāda khalei. Income da, dancing da, mataisangleiranu ji, ina nathumli hāngngai, nathum yaochong. I hili ngachanghaoga, leikashi Isara Squash Festival wui vang, nathumwui vang, Angoram Tangkhulwui vang, Varena somiranu, ningshilāk haira, Kuknalin. Kuknalin. Program kum kichi masāra le. Ribbon cutting ya. Laga chichi store bing chi inspect sāra. Che. Arui inspect sāda khaleine. Store overview bing hi. Hili ojāna khuimi maman. Ya. Hina mathuk pa shi. Squash chi. Decoration chi khamathā kha. Pickles ya. Squash ayur okathuili ya leisāda khangak. Laga chi Ukhrulli samphang sāda khalei. Khangakna. Leishina roe. Teokha kazai yo. Hi shokra. Keno ina rere. I thaire. Pukhri la eina leisangrin. Aja chi SHG. Hash, sai le fulo. SHG Makuilangda rāleida hāngyo. Ashiva. Makuilangda nine, kaji Makuilangda le, only 19 mang e. Ha, 19 mang hi chi o thāka. Ata abu rāmi 20 la kita jite. Okay, 19 mang hi chi thāka. 19 rālei chi. Wrong information. Laga, rā chili. Chi. Khamui maning maite, heishi maite. Chithāla yorleida hāngngai chine. Rāyanglu nathum yo. La khamuila rāleikha. Achila. Kahāngpala. Khamuipala. Kachashi ya. Tanshila. Ana mang thāda kapok yo thāda. Thāda ya. Hunting handa lo chungkha rālei, squash mang maningla. Thāda. Ojāshina rāchili thāda lei. Chungli ngai khanang lei. Ingaironda ron a shim thalai no ungshi te yo. Laga honda ungok ungzākhuilaga. Theithuk thei juice. Oh. Khuishong theiwuila. Kuirumva Philayo, na ina Vashimla, nanili mangāshong hi ningchāngda lei. Festival, festival khalei ya. Kajuina. Chieina ina, kathāda, kathānbing tui bo se lu liang. Kathānbing. Ina hāngngai, akhungraowui. Kashai kashak. Kateidi yangngai kava akhungraowui ya. Pheisā kayāra zatthei dei. Akhungraona, chieina ina ba lo. Khi phat leo. Ungleng akhun yo, aji phat. Madam, oh, madam, ashi laga, ungleng na, varieties akhun yo, ngata, aji ngata phat. Che. Di sangsai le. Aunty nashiva kayākha lei varieties? Squash ayur kayākha khuiraida khalei lei ye. Oh. Oh. 52 hui khui. 52 kai chi ye mangangna. Oh, kathei. Rāyanglu nathumla kha, mi kachina rāyangkhuilu. Okay, awon hina decorate sāda leisā yang. Squash ayur 52 kāda khalei ko rāyanglu. Hi shaingai nai dei ni khuiyangkhai, lupā maga mang chi. Rākhuilu yo, maga pai nai. Ina khuishong thei akau, laga theikan thei. Laga, hiva chamra la ndi. Chamra la hiva hiva. Oh, nai ta. Squash bingva, aman ngatei di sāla, ojur. Squash ayur ngateida, chika. Oh. Hithāda basket avāva lei. Oh, okay, okay. Ya? Oh, basket avāva li 50 50 lina khamathei hopkhai ya. Cho, ayur ngateida kharā lei. China. Alungdang, Alungdang ba shina first time ko. 33 points. Ashina 33 33 points eina first. Alungdang ba. Ya, Alungdang ba shi ya. Ba shina first sāhaine. Ashi hi varieties 48 ya. Kha shi display hana da sai da. Ba shi first ka, congratulations. Phanai ve. Imne, thāda sālaga, arui hi teokha zingro pamre. Arui ina shopping khuida kahaine. I ungore, ashi hi, aja 25 yang, 25 to 27 mayonki chine china. 35 Assam Rifles Outpost Ukhrul wui chi, Wino Bazar wui chi, chili mayonda khalei ni chi ground chili. Chieina nathumla kharā yangsālu yo, ringphānai. Doming rok se, squash bingla pailāk lāk yangsāpamre, laga squash mang maningla, ot katei yurla tarā samphangre. Chieina, rāyangsālu, i video yangmi vangla ningshinaiko, samphangnaose cho, bye.